Instructions for the מגיד שיעור. א גוט יאר, א גוטן ערב שבת, און דער אייבערשטער זאל זיין דבוק אין אייבערשטן, ס'שאקלט זיך א וועלט, מ'גייט יעצט אריין בניסן נגאלו, בניסן עתידין להיגאל, צווישן אלע סימנים איז דא נאך א סימן וואס איך האב געטראכט, אין די יאר קומט אויס די שבת הגדול לסכסך מצרים במצרים, מכה מצרים בבכוריהם, קומט אויס אזוי ווי ס'איז געווען יענע מאל וואס די י' ניסן איז אויסגעקומען שבת, און מ'האט עס קובע געווען אויף שבת הגדול ווייל ווייזט אויס אז דער נס פון לסכסך במצרים וואס איז י' ניסן איז דווקא ווען ס'קומט אויס שבת, אז אפילו יעדע יאר ווען ס'איז נישט י' ניסן מאכט מען עס די שבת לעבן דעם אלס עצם שבת, מ'האט שוין גערעדט אסאך מ'וועט נאך רעדן שבת הגדול פון דעם. און ממילא די יאר וואס קומט אויס שבת איז אוודאי סימנא מילתא אז די יאר וועט זיין וואס מען רעדט בניסן נגאלו בניסן עתידין להיגאל, און ווי ס'שטייט אין מדרש אזוי קלאר אז טאמער ס'איז נישט ניסן אל תאמינו, פשט איז נישט משיח צדקינו, ס'מוז זיין ניסן, אפילו דער רבי סאטמאר האט עפעס א גאנצע תורה אבער ס'איז נישט בפשטות, פשטות אין חזל איז קלאר אז ס'קען נישט זיין נאר ניסן, אוודאי איז דא שלבים, אבער די גאולה ממש איז נישט קיין מציאות בעולם ס'מוז זיין ניסן, וואס ניסן איז אין טבע הבריאה וואס איז גוט פאר די אידן, איז די גאולה מוז זיין דעמאלטס, איז ממילא די יאר דא אלע סימנים און אלע סימנים וואס יעדער איינער זעט און בפרט דער סימן אויכעט אז ס'גייט טאקע זיין די גאולה און ווי ס'קוקט אויס אז העניינים מתחילים לזוז, ס'רוקט זיך זייער שיין. דער אמת איז, מענטשן פרעגן, מ'האט שוין געזען אסאך מאל אין די וועלט איז געווען מגיפות און זאכן, און ס'איז אוודאי ס'האט זיך מקרב געווען די גאולה, אבער ס'איז נישט געווען ממש די גאולה, פארוואס יעצט יעצט רעדן מיר אזוי קלאר, און צדיקים האבן אסאך מאל געזאגט און ס'איז נישט געווען, ווייל צדיקים ווייסן די ענין פון די גאולה ווייסן צדיקים אויך נישט. אבער אבער דער אמת איז ס'איז שטותים מיט הבלים וואס איז היינט איז נישט וואס איז געווען אמאל. ווייל היינט איז מען שוין אסאך יארן ערנסט אינמיטן דעם תהליך, רוף עס אן חבלי משיח, רוף עס אן אתחלתא דגאולה אבער די זאכן רוקן זיך. דאס אז ס'דא אזא גרויסע ישוב אין ארץ ישראל פון ערליכע אידן שומרי תורה ומצוות און ישיבות און מוסדות און יעדער נארמאלער מענטש פארשטייט אז דאס איז אתחלתא דגאולה. אפילו מ'האט נישט געוואלט זינגען דעם ניגון אהער מיט אהין, אבער אין מציאות ווייסט יעדער איינער אז ס'איז אזוי. און ממילא מ'איז שוין אינמיטן אינמיטן די תהליך, מען שטייט שוין גרייט, משיח דארף נאר קומען און בויען די בית המקדש און מאכן מחיית עמלק וואס דאס וועט זיין ערב פסח אזוי ווי דער זיידע קאשוי רב ברענגט זיך אראפ פון רוקח. למעשה. די ענינים איז דא אסאך צו רעדן, אין די מגילה וועט מען שוין רעדן זונטאג, היינט וועט מען רעדן פרשת ויקהל אביסל און אביסל שבת החודש, אבער למעשה לאמיר רעדן אביסל אזוי. דא איז דא אזוי, מען ווייסט נישט וואס דער אייבערשטער פירט די וועלט, אבער ס'איז דא א ערנסטע הערכה אין די וועלט אז עס איז נישט געווארן פון זיך אליין, ווען ס'איז פון זיך אליין איז עס דאך אויך נישט פון זיך אליין ווייל דער אייבערשטער מאכט עס, אבער דאס איז דער אייבערשטער האט געמאכט דורך שליחים פון מגלגלין זכות על הזכאי וחוב על החייב, ס'דא ערנסטע הוכחות אויף דעם אז ימח שמם וזכרם די איראנער, מען ווייסט נישט וואס זיי זענען, זיי האלטן זיך אראבערס, אבער עס איז נישט זיכער אז זיי זענען ישמעאלים, דא איז דא וואס האלטן דאס איז אדום. אז זיי האבן באשטעלט, זיי האבן א פראבלעם בשם הדת מיט צוויי פלעצער, מיט די מדינה און מיט אמעריקע. אין אנדערע ווערטער מיט אידן און מיט אמעריקע. וואס אמעריקע איז פונקט ווייסט מען נישט, די חזון איש האט געהאלטן אז ס'איז אשור, כהיום זעהט מען דאך אז דער נשיא פון אמעריקע איז ממש פון די חסידי אומות העולם. און ער האט דאך ברא מזכה אבא אפילו ס'הייסט נישט על פי הלכה ממש ברא אבער עפעס א בחינה פון כי זרעך הוא עפעס א בחינה איז דאס דאך, עפעס א שורש בקדושה האט ער זיכער. קען זיין אז ער איז פון שורש נשמת כורש וואס כורש איז געווען בעצם א איד. על כל פנים לענינינו האט ער געוואלט מאכן צוויי עפעס אטאמס אדער עפעס בערך אזוי ווי אטאם עפעס א ענליכע סארט זאך וואס איינס האט ער געוואלט שיסן אויף ארץ ישראל רחמנא לצלן להשמיד ולהרוג ולאבד און איינס אויף אמעריקע און דער אייבישטער האט געהאלפן האט זיך אנגעגרייט די בוים פאר זיך אליין און ער האט עס באשטעלט ביי סין וואס סין די גרויסע רשעים ארורים וואס ביי זיי חוץ פון געלט אינטערעסירט זיי גארנישט און דא האט מען שוין גערעדט פון נביא אז דא וואס האלטן אז דאס איז בעצם די ממלכה פון מצרים וואס איז אריבער אויף סין ס'דא פארשידענע ראיות און חשבונות אין תנך וכו'. וואס עס שטייט אז זיי וועלן אויך כאפן בסוף של דבר זייער מפלה. און מילא איז סין האט עס געמאכט. און סין האט עס געמאכט און דער אייבערשטער האט געהאלפן אז ס'האט מדליף געווען ס'איז עפעס ארויסגעגאנגען פארדעם, און זיי האבן עס געוואלט אפשטעלן זיי האבן שוין נישט געקענט אפשטעלן עפעס א גאנצע מעשה מיט מויזן וואס זיי פליען, זיי האבן עס אריבערגעפירט ווייטער, און ס'קומט אלעס אן הכל בשליטה אויף די ריכטיגע פלעצער, איטאליע וואס דאס איז רוים, וואס די חזל זאגן אויף די גרויסע מפלה די נצרות וואס זיי וועלן כאפן פאר משיח וועט קומען, און טאקע אין פרס אליין וואס דאס איז וואס דאס איז אדום אויכעט, וואס דאס איז איראן, דארט איז דאס אנגעקומען, דא נישטא קיין שום דרך הטבע, כמעט קיין איד איז נאכנישט געשטארבן פון דעם, נישטא קיין שום דרך הטבע, און ס'קומט נאר אן אויף די ריכטיגע פלעצער, ס'איז ממש אזוי ווי מכת בכורות וואס אפילו נישט על ידי הצדיקים ס'איז דער אייבערשטער אליין, ס'קומט אן אין די אלע ריכטיגע פלעצער און אויב דער אייבערשטער זאל העלפן אין סין זאלן זיי אלע אפפייגערן ווי פליגן, און אין פרס זאל נישט בלייבן קיין שום מענטש דארט, און אלע אראבערס און אלע אראבערס און אלע נוצרים ישמעאל ואדום זאלן ווערן אפגעווישט, און טאקע נאר די חסידים אומות העולם זאלן בלייבן. און אזוי קומט עס אלעס אן אויף די ריכטיגע פלעצער און שומר עמו ישראל לעד, אזוי ווי ביי די מכות דעמאלטס מען גייט ארויס קוקן איז זעהט מען אויף א קיין שום איד על כל פנים א מאמין נישט ראשית עיקר וועט גארנישט פאסירן. דארף טאקע טון ונשמרתם מאוד לנפשותיכם, ואתם לא תצאו איש מפתח ביתו עד בוקר, אבער אין מציאות דארף מען וויסן א איד וואס איז נאר א מאמין און פרובירט זיך אביסל צו מחזק זיין כחוט השני וועט גארנישט פאסירן, און מען דארף נישט מורא האבן, מען דארף וויסן דאס איז די גאולה דאס איז עס. כ'האב געטראכט טאקע אויף דעם ענין פון קאראנא, וואס אזוי ווי מען שרייבט עס אין די וועלט, קרא נ א, באטרעפט עס גושן. גושן, דאס איז דאך די פלאץ וואו די אידן האבן נעבעך געארבעט שווער אין מצרים, און די מצרים האבן נאכנישט עכט געצאלט די פרייז עד היום, איז דאס טאקע די בחינה פון גושן, טאקע צו זאגן אז עס האט צו מצרים, וואס די ענין פון סין, וואס זיי דארפן צאלן דעם פרייז. און על כל פנים, אבער נאך א זאך האב איך געטראכט, חוץ פון די אלע זאכן וואס כ'האב צוגעטראפן צו רבי יעקב מאיר שעכטער וכו', קאראנא איז קרא נא, מ'דארף איין נא לשון בקשה, דארף רופן צום אייבערשטן, קריאה מיינט לערנען וכו', לערנען און דאווענען. איז חוץ פון דעם איז טאקע די פשט אם תלכו מקרי איך ברענגען א קרי, דאס איז קאראנא, אבער מ'איז דאס ממתיק און ס'איז נישט קיין קרי, מ'רופט צום אייבערשטן און מ'איז אלעס ממתיק, און פאר אידן קען עס נישט שאטן, שומר עמו ישראל לעד. אבער בפשטות ממש, די נאמען וואס מ'האט געגעבן קאראנא ווער ס'ווייסט, א קאראנא איז מלשון קרוין, וואס דאס איז אויכעט אויף ענגליש, אויף דויטש, קאראנא איז מלשון קרוין, און אין די ווירוס דאס איז גאר א קליינע זאך אבער מ'זעהט עס, מ'זעהט עס קוקט עס אויס ווי א קרוין. אלע ווירוסים בכלל און דאס ספעציעל קוקט אויס ווי א קרוין. ווייל אלע ווירוסים דאס איז קליפות וואס דער מענטש אליין באשאפט דאס תיסרך רעתך, ווי די חזל זאגן, ווען א מענטש מאכט א עבירה באשאפט ער אליין א קליפה א מלאך חבלה וואס דאס וואס דאס השם ישמרינו, תיסרך רעתך, און דאס איז די אלע ווירוסים, און ספעציעל דאס איז עשר כתרין דמסאבותא ווייל ביי זיי איז יעדע זאך אזוי ווי א כתר, קיינער איז זיך נישט מבטל פארן צווייטן, אבער דאס איז דער כתר שבכתרים דער כתר פון די קליפה ממש, דערפאר דאס קוקט אויס מער ווי א קרוין מער ווי אלע אנדערע ווירוסים, און דערפאר דאס איז אפילו באמת בפשטות האט מען עס א נאמען געגעבן קרוין. דאס קומט צו זאגן אז דאס במכני דאס דער כתר שבקליפה. דער כתר שבקליפה ווערט נכנע. וויאזוי? ווייל דער כתר שבקדושה, דער אייבישטער אליינס קומט אראפ די גרעסטע התגלות וואס איז געווען במכת בכורות, האבן שוין גערעדט די עשר מכות איז געווען מתתא לעילא, ביז מכת בכורות איז געווען כתר הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו איז אריין, און דאס מבטל געווען די כתר שבקליפה די גאנצע גאווה פון מצרים, די גאנצע קליפה פון מצרים. דאס פשט על ידי הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו, וואס איז בכבודו ובעצמו? כבודו די מלכות, עצמו די שם העצם די תפארת דאס איז קודשא בריך הוא, דארט איז געווארן דער גרויסער ווען ס'ווערט דער גרויסער יחוד קודשא בריך הוא ושכינתיה ווערט אלעס בטל ומבוטל. נאר דאס איז געווען מיניה וביה, אבער דאס איז דער יחוד וואס אונז ווארטן ווען אונז דארפן גורם זיין צו דעם יחוד, אבער אז ס'ווערט דער יחוד און עס קומט די ריכטיגע מינוט ווערט עס סייווי ווערט אלעס בטל ומבוטל. דאס איז די ענין פון כתר. דאס איז די ענין פון יום כיפור און דאס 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 און דאס איז די ענין פון מכת בכורות. וואס בכור איז די בחינה פון כתר וואס דאס איז די ערשטע זאך וואס די השתלשלות האט זיך אנגעהויבן דורך די בחינה פון כתר. און שטייט טאקע פון בן איש חי שטייט א גאנצע זאך, אבער דער פשט איז פון דעם איז דאס קומט פארענטפערן וואס מצד אחד זעהט מען מכת בכורות איז געווען דער אייבישטער אליין, מצד זעהט מען ולא יתן המשחית איז יא געווען עפעס א משחית, מ'וועט נאך רעדן פון דעם, אבער פשט איז אוודאי בעצם איז געווען דער אייבישטער אליין. נאר דער פשט איז שטייט דארט דארט אז דער סמך מם האט געבעטן ער וויל אויך מיטקומען, האט דער אייבישטער געלאזט מיטקומען און ער האט זיך געמאכט זיינע זאכן, אבער בעצם די מכת בכורות איז געווען דער אייבישטער אליין. און דאס איז די זאך וואס עס טוט זיך דא לסכסך מצרים במצרים, און די אלע ענינים, און די אלע וואס דארפן ווערן אפגעווישט גייען ווערן אפגעווישט, און די אלע וואס האבן נאר א שורש בקדושה וועלן תשובה טון, אפילו גוים און מכל שכן אידישע קינדער מאמינים שלשת עיקרים. דארף וויסן די וועלט איז נישט הפקר, ס'רוקט זיך, די וועלט שאקלט זיך. מ'הערט שוין שופרות אין די גאנצע וועלט, און נאך וכו' מורא'דיגע זאכן וואס מ'האט געזען אין די וועלט. און דארף וויסן אין ארץ ישראל, ביבי נתניהו האט א זכות כנראה, מ'זעט מ'זעט ער האט פיינע קינדער, ער האט שוין נאך אנגעהויבן צו לייגן תפילין, ער איז זוכה נישט צו זיין דער ראש ממשלה, ווייל די ממשלה יעצט גייט בטל ווערן, ס'איז שוין בטל ווערן, זיך נישט קענען אויפשטעלן. און און ליידער ליידער דער בעני גאנץ וואס האט נישט קיין זכות, ווער ווייסט צו ער איז נישט פון די ריכטיגע ערב רב עמלקים, ער מיט ליבערמאן, ער מיט ליבערמאן מיט אלע חברה, און ווי ס'קוקט יעצט אויס, אוודאי ס'וועט נישט קענען זיין, אבער ווי ס'קוקט יעצט אויס ער גייען זיי מאכן א ממשלה פון אראבערס, און יעדער איינער פארשטייט שוין אז די מדינה האט נישט מיט אונז, דאס איז א אראבישע זאך, ס'איז נאך ס'איז נאך א קליפה וואס ס'גייט בטל ווערן, און יעדער איינער שאקלט זיך אפ פון דעם, ערליכע אידן שאקלען זיך אפ פון דעם. טאקע די יאר גייט שוין קיינער נישט פראווען יום העצמאות מיט אלע זאכן, יעדער איינער ווייסט שוין אז ס'האט נישט מיט אונז. פאר מ'וועט אריינגיין ווייטער אין פרשת ויקהל. טאקע זאגן א ווארט וואס כ'האב עס אליין געטראכט און מסתם שטייט עס, עת צרה ליעקב ממנה יוושע, עס קוקט אויס עת צרה ליעקב, פשט פשט אבער מ'וועט געהאלפן ווערן פון דעם, אבער בדרך הדקדוק האט נישט געדארפט שטיין אזוי ויוושעו ממנו, נאר וממנו דווקא, כדי עס זאל זיין די ישועה מוז זיין די ממנו. די עת צרה ליעקב א שרעקליכע עת צרה, אידן קענען נישט גיין אין מקווה, אידן קענען נישט גיין אין שול, מען קען נישט לערנען צוזאמען, דאווענען צוזאמען, דאס הייסט צרה ליעקב, אבער דווקא ממנו פון די רעש און פון די צובראכנקייט פון די לב נשבר פון אזויפיל אידן פון דעם וועט קומען די ישועה. שוין דערמאנט וואס ער זאגט, וואס ער זאגט שטייט ידוע דער אור החיים הקדוש, וואס דער אור החיים הקדוש זאגט אז משיח עט הייסן חיים, משיח השם ושמו חיים. אוודאי בפשטות האט עס געמיינט אויף זיך וואס אין יענע צייטן וואלט די וועלט זוכה געווען, דער בעל שם טוב וואלט זיך געטראפן מיט אים, וואלט דער אור החיים הקדוש ווען געווען משיח. מען האט נישט זוכה געווען. אבער אוודאי אז דא שטייט אין אור החיים הקדוש קען זיין אז די בחינה איז זיין איינער וואס איז משורש נשמתו, קען זיין דער משיח השם וואס איז פארהייליגט אין די גאנצע וועלט דער הייליגער רבי חיים קאניעווסקי, ס'איז נישט אפגעפרעגט צו זאגן אז ער איז משיח, ווי אזוי ווי אזוי ווי דער רב רבי משה אריה איז האט נאכגעזאגט פון זיין טאטן וואס ער האט געזאגט אויפן רבי'ן סאטמאר רב אז ער האט די סימנים פון משיח, אוודאי איז דא דער צדיק הדור וואס האט די סימנים פון משיח, און אז די וועלט איז זוכה באקומט ער די כוחות און ער ווערט נתגלה און ער ווערט משיח. אוודאי דארף זיין משיח בן יוסף דארף זיין איינער וואס איז אפילו בגוף אויכעט בן אחר בן פון יוסף הצדיק פון אפרים, און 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 ועל זה הדרך ועל זה הדרך משיח בן דוד, און אפילו אונז זענען נאר יהודה ובנימין, אבער אוודאי איז דא יחידים אזוי ווי ס'איז דא כהנים לוויים, און צאנזער רב איז געווען פון חצי שבט המנשה, און בני יששכר איז געווען בני יששכר איז געווען פון שבט יששכר, איז אוודאי דא אויך דא פון שבט יוסף פון שבט אפרים, דער ריכטיגער צדיק אמת וואס ער ראוי אז מ'וועט זוכה זיין עט זיין מ'וועט זוכה זיין עט ער טאקע נתגלה ווערן. מ'קען נישט ווערן מ'קען נישט וויסן ווער דאס איז, ס'קען זיין און ס'מוז נישט זיין אז ער וועט טאקע הייסן חיים. ס'מוז נישט זיין, אפילו אין גמרא שטייט מנחם בן, מוז נישט זיין, דער משיח פון דעמאלטס האט געהייסן מנחם, דער משיח פון דעמאלטס האט געהייסן אור החיים הקדוש, אזוי ווי מ'האט שוין גערעדט דער א משיח זיצט בשער רוים מוז אויך נישט זיין אז אלעמאל, דער משיח פון דעמאלטס איז געווען אזוי, אבער אוודאי קען זיין, מ'קען נישט וויסן ווייל אוודאי דער צדיק הדור ער איז משיח, די צוויי צדיקי הדור זיי זענען משיח, מ'קען נישט וויסן. ס'איז נאך א איד וואס מ'האט שוין גערעדט רבי חיים פאנעט וואס איז א גרויסער עובד השם און א גרויסער מענטש ממש א הימל מענטש וואס הייסט אויכעט חיים, למעשה קען מען נישט וויסן און ס'אינטערעסירט אונז אויך נישט ווער ס'איז משיח, אבער ווער ס'איז משיח זאל ער קומען, אבער דאס איז זיכער אז משיח קומט אט אט, מ'דארף זיך אביסל צושטעלן. מ'דארף טאקע אבער וואס יא אז דאס איז זיכער אז מ'דארף פרעגן די דעת תורה פון רבי חיים, אילו זכינו וואלט מען געקענט אויספירן וואס ער האט גע'פסק'נט, ער האט געזען פאר א פשטות השומר מצוה לא ידע דבר רע, ער האט געהאלטן פאר א פשטות אז מ'דארף פארקערט ממשיך זיין מיט די ישיבות מיט די ישיבות מיט די בתי מדרשים ביתר שאת ויתר עוז, אבער וועגן חילול השם קען מען עס נישט אויספירן, מ'קען נישט גיין קעגן די רשויות, אבער דער אייבערשטער זאל העלפן אז משיח זאל קומען און זיך קענען מחזק זיין און משיח זאל קומען. ס'דא אסאך זאכן צו רעדן, מ'וועט אריינגיין אביסל אין פרשת ויקהל. ויקהל משה את כל עדת בני ישראל ויאמר אליהם, משה רבינו, די ערליכע אידן מנהיגי ישראל נעמען צוזאם אלע אידן און זיי זאגן זיי וואס מ'דארף טון. אלה הדברים אשר ציווה ה' לעשות אותם, דאס האט דער אייבערשטער געטון. דאס האט דער אייבערשטער געהייסן וואס מ'דארף טון. איז רש"י לערנט בפשטות ויקהל משה ווען איז עס געווען למחרת יום הכיפורים כשירד מן ההר והוא לשון הפעיל שאין נוספין אנשים בידים אלא נאספים על פי דיבורו ותרגומו ואחניש. דאס קען זיין אפילו בפשטות לויט די ראשונים מיטן זוהר הקדוש איז עס אויך אזוי, ווייל בעצם איז מען טאקע נישט אויסגעקומען פארדעם ווען צאמצונעמען די גאנצע עולם. אפילו מיר וועלן זאגן אז די גאנצע תרומה תצוה כי תשא איז שוין יא געגעבן געווארן פארן עגל, אבער דער ויקהל משה איז זייער מעגליך אז אפילו בפשטות אויכעט אז דאס איז טאקע נישט געקענט זיין נאר שפעטער ווי רש"י זאגט בשם חז"ל למחרת יום הכיפורים. האט ער געזאגט וואס מען דארף טון. ששת ימים תעשה מלאכה, וביום השביעי יהיה לכם קודש, שבת שבתון לה' כל העושה בו מלאכה יומת. ששת ימים זאגט רש"י. און דא דארף מען וויסן, דא איז דא די גרויסע קשיא. די קשיא איז, וואס הייסט אלה הדברים אשר ציווה השם לעשות אותם? לכאורה שבת איז דאך נישט א ענין פון טון, שבת איז א ענין פון נישט טון, שבת לאזט מען זיך פירן פון אויבן, ס'איז נישטא קיין מצוה פון טון, מ'דארף נישט טון גארנישט, מ'דארף נישט טון, זיך לאזן פירן פון אויבן. און ווי ווערט דא אלה הדברים אשר ציווה השם לעשות אותם, די קשיא וואס אלע פרעגן. דא אסאך תירוצים, איך האב אויך געטראכט פארשידענע תירוצים, מיר זעהן וואס מ'טוט אניאגן, וואס מ'טוט און וואס נישט. רש"י זאגט דא, על כל פנים עס קען זיין בפשטות אויף אפאר זאכן, מסתמא שטייט שוין אויך די אלע זאכן, אז אלה הדברים, דער אייבערשטער האט געהייסן מ'זאל טון ששת ימים תעשה מלאכה, דאס איז איין זאך וואס עס שטייט תעשה מלאכה איז א ענין פון מלאכתך נעשית על ידי אחרים, דאס די אידן זיצן און לערנען א גאנצע וואך, איז ביי זיי שטייט דארף מען זיך אפגעבן שבת מער מיט די ענינים פון לכם, ביי זיי איז ביום השביעי יהיה לכם קודש, אבער די וואס ארבעטן א גאנצע וואך איז דארפן אויך שבת לכם, אבער זיך מער אפגעבן שבת מיט די ענינים פון לשם, וואס ער האט נעבעך נישט קיין צייט צו לערנען א גאנצע וואך זאל ער שבת מער אויסנוצן די צייט פאר זיצן און לערנען. אבער דאס פארענטפערט נישט די קשיא וואס מ'האט אנגעהויבן, דאס איז סתם א ענין. אבער וואס מיר האבן אנגעהויבן איז קען זיין אסאך זאכן, איינע פון די ענינים שטייט, ס'ווערט געברענגט ביי יוסף הצדיק, ויבא הביתה לעשות מלאכתו זאגט דער מדרש וואס איז געווען די מלאכתו, זאגט דער מדרש שונה הלכות, ער פלעגט זיצן און לערנען הלכות. איז דאס די פשט, זעט מען דאך אז זיצן און לערנען הייסט געארבעט. דאס איז א תירוץ פאר די וואס זאגן אז אונז ארבעטן נישט. אונז ארבעטן יא, דער מדרש זאגט בפירוש אז זיצן שונה הלכות הייסט געארבעט. און דאס איז נישט נאר שבת, דאס איז א גאנצע וואך. און עקימת שפתיים הוי מעשה. איז זייער גוט אז אלה הדברים אשר ציווה השם לעשות אותם, ששת ימים תעשה מלאכה, מען דארף לערנען הלכות א גאנצע וואך. אבער בעיקר ווייסט מען דאך שוין פון ר' יונתן אייבשיץ דארף מען לערנען כסדר הלכות שבת, און אז נישט זאגט ער לא ימלט מען נישט נכשל ווערן אין חילול שבת וואס דאס איז כהרעים התלויים בשערה. איז טאקע זייער גוט אלה הדברים ווי די חזל זאגן אז דאס מיינט די ל"ט מלאכות, אלה באטרעפט 36, און הדברים איז מיעוט רבים שניים מיט צוויי, הדברים איז 39, אשר ציווה השם לעשות אותם, וואס איז די עשייה? די עשייה איז אז מען דארף לערנען ששת ימים תעשה מלאכה לערנען הלכות שבת נישט נאר שבת א גאנצע וואך. און דעמאלטס איז דאס יקוימו וביום השביעי יהיה לכם קודש שבת שבתון. א מענטש וואס לערנט הלכות שבת א גאנצע וואך ובפרט שבת ווי די חזל זאגן, ער ביי זיין איז דאס יקוימו עילאי ועילאי צו קענען היטן שבת. אבער איינער וואס לערנט נישט קיין הלכות שבת, נישט שבת און נישט אינמיטן וואך, איז השם ישמרינו לא ימלט זאגט ר' יונתן אייבשיץ אין יערות דבש, ער זאל נישט נכשל ווערן חס ושלום אין חילול שבת. און אז מיר דארפן יעצט מקרב זיין די גאולה כחודה של מחט, איז אוודאי דער שבת דאס איז וואס איז מקרב די גאולה, אלמלא שמרו ישראל שני שבתות מיד נגאלין, דארף מען לערנען הלכות שבת. אוודאי פרומע ערליכע אידן זענען נישט קיין מחלל שבת בפרהסיא, אבער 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 עם כל זה, חילול שבת איז ווי ס'דארף זיין שמירת שבת כהלכתו ממש צו ברענגען די גאולה. ממילא דארף מען לערנען הלכות שבת. דאס איז שבת החודש ווען מען גרייט שוין אן דעם סדר נאכט דארף מען עס אנגרייטן מיט דעם ענין פון שבת טאקע. און די פשט איז טאקע דא טרעפט מען א איינציגע מאל וואס מען טרעפט נארמאל איז משה רבינו געקומען צו דעם עולם. אבער דא איז דאך געווען אין די תקופה וואס משה רבינו אזוי מ'זעט וילך משה איז געגאנגען צו דעם עולם, אבער דא האט משה רבינו גענומען דעם עולם צו זיך אזוי ווי מ'זעט שוין אין די פרשיות פריער נאך די עגל די גאנצע זאך איז משה רבינו האט זיך געמאכט א אייגענע אוהל מועד דאס איז געווען די מקדש מעט און דארט איז דער עולם געקומען און דארט האט ער צוזאמגענומען דעם עולם מיט די חצוצרות מיט די גאנצע זאך האט ער גערופן דעם עולם צו זיך. איך ווייס נישט ווי ס'איז אלעמאל געווען, ס'קען זיין ס'איז אלעמאל אזוי געווען, אפילו אפילו אין די תקופה פון שפעטער וואס איז יא געווען די אוהל מועד, קען אלעמאל זיין אז משה רבינו האט גערופן מיט די חצוצרות דער עולם צו זיך, דאס איז געווען די כבוד אז דער עולם קומט צום רעבן, נאר איין שלטון ביום המוות, וילך משה, דעמאלטס איז משה געגאנגען דעמאלטס איז משה געגאנגען צו דעם עולם, אבער נארמאל קען טאקע יא זיין איז געווען דער סדר אז משה רבינו האט גערופן דעם עולם צו זיך. על כל פנים, אפילו די צייטן וואס ס'איז שוין יא געווען די אוהל מועד, און משה רבינו איז שוין געווען ביים עולם, אבער איז אויך אלץ געווען דער עולם, אז אפילו די שטוב די ביתו נאוה קודש פון משה רבינו איז שוין יא געווען צווישן דעם עולם, אבער על כל פנים אזוי איז געווען דער סדר אז דער עולם איז געקומען צו אים. שוין, דאס דארף מען נאך רעדן, דאס איז דאך א גאנצע אריכות. ויקהל משה, אבער דא האט ער ממש אלעמען צוזאמגענומען, ס'איז געווען אזא חשוב'ע זאך וואס איז געווען נוגע פאר יעדן איד, אבער דער אמת איז יעדע מצוה, יעדע מצוה איז געווען נוגע פאר יעדן איד. אמת ס'איז דא מצוות ספעציעל אזוי ווי אין פרשת קדושים וואס ס'שטייט אויך ביי הקהל, ווייל ס'איז רוב רוב גופי תורה תלויים בו, פשט איז אלעמאל האט נאך געקענט עפעס. ס'האט זיך געקענט מאכן איינער וואס איז נישט געקומען, ער האט זיך נישט געפילט גוט, אבער דאס איז געווען רוב גופי תורה תלויים בה, האט מען אכטונג געגעבן אז יעדער איד ממש זאל קומען. און דא איז אויך געווען אזא בחינה, מען גייט בויען די משכן איז געווען וויכטיג אז יעדער איד האט געדארפט קומען. אבער בעומק הענין אין זוהר הקדוש ברענגט ער ארויס אין דעם ענין פון ויקהל משה וואס דא איז מער פון א צווייטע מאל, פארקערט גאר. ויקהל משה מיינט אז נאר די אידן און נישט די ערב רב. וואס מיר רעדן דא איז דער יסוד פון קהילות וואס מען רעדט פון קהילות. אז קהילות מיינט אזוי ווי תלמידי חתם סופר אז מען האט זיך אפגעטיילט פון די ערב רב, דאס הייסט קהילות. קהילה הייסט אחדות, מען נעמט זיך צאם. מען נעמט זיך צאם הייסט פארקערט אז מען האקט זיך אפ פון די ערב רב, דאס הייסט צאמגענומען. ווייל אז נישט איז דא להפריד בין הדבקים, אז נישט איז נישט צאמגענומען. צאמגענומען הייסט פארקערט אז אין שלום לרשעים אמר השם. מען האקט זיך אפ פון די 20% ערב רב עמלקים, די וואס זיי שרייען ארויס אז זיי ווילן נישט קיין קשר מיטן אייבערשטן מיט די תורה, און זיי שטערן און מען האקט זיך אפ פון זיי, דאס הייסט ויקהל משה, דאס הייסט קהילות. דאס איז די מושג פון קהילות וואס ס'שטייט ארויס אין זוהר הקדוש אז וואס איז די זוהר הקדוש די וואכעדיגע סדרה ויקהל משה וואס זאגט ער אז פארדעם האט מען געקענט האט דער אייבערשטער געהייסן מאכן די משכן כל איש אפילו פון די ערב רב אבער נאך וואס משה רבינו האט געזען וואס זיי האבן אנגעמאכט די גרמא בנזקין ויקהל משה האט ער געמאכט אסיפה חשאי די ערב רב זאל נישט וויסן ער האט צוזאמגענומען נאר די אידן ס'זאל נישט זיין קיין זכר פון די ערב רב הייסט אפילו די 80% ערב רב זיי וועלן יא האבן א תיקון אבער די משכן וואס דארף ווערן געבויט על טהרת הקודש קען מען נישט נעמען קיין געלט פון זיי, נאר פון די בני ישראל ממש. ויקהל משה, און דא איז די יסוד פון די טיילונג, ויקהל משה את כל עדת בני ישראל, ווען ס'רעדט זיך פון מוסדות התורה דארף זיין על טהרת הקודש, ויקהל משה את כל עדת בני ישראל ויאמר אליהם. און אלה הדברים אשר ציווה ה' לעשות אותם, דאס וואס איך מאך אז איך האק זיך אפ אז צו בויען מוסדות התורה דארף זיין על טהרת הקודש, איז לעשות אותם בכל דור ודור, מוסדות התורה טאר מען נישט נעמען געלט פון מחלל שבת, און עס דארף זיין על טהרת הקודש, און בכלל אז ס'דא אזעלכע וואס שטערן דארף מען זיך אפהאקן פון זיי און עפענען מוסדות עקסטער, און זיי לאזן מיט די בנינים, זיי לאזן מיט די קהילות, און אונז וועלן עפענען אייגענע קהילות וואס מען פירט זיך על טהרת הקודש בלי שום שינוי. שטייט אין מדרש אויכעט אז משה רבינו האט אזוי געמאכט יעדן שבת האט ער צוזאמגענומען קהילות און געלערנט הלכות שבת, גערעדט פון די שבת, יעדן יום טוב, די הלכות פון יום טוב, די ענינים פון יום טוב, און אזוי האט ער איינגעפירט אז די גדולי ישראל זאלן מאכן בכל דור ודור, דאס איז אויך די פשט ויקהל משה און האט זיי געזאגט אלה הדברים, ווייל מיר ווייסן דאך אז די שישים ריבוא זיי זענען די מנהיגי ישראל שבכל דור ודור, זיי זענען די שרשים פון כלל ישראל. האט ער זיי געזאגט אלה הדברים וואס איך מאך, איך נעם ענק צאם יעדן שבת יעדן יום טוב, אשר ציווה ה' לעשות אותם, ווען עטס וועט זיין די מנהיגי ישראל בכל דור ודור זאלט עטס מאכן די זעלבע זאך, אז יעדן שבת יום טוב איז די צייט אויסצונוצן צאמנעמען דעם עולם און לערנען די הלכות און די ענינים פון דעם שבת פון דעם יום טוב. נאך א זאך קען זיין טאקע. אז ששת ימים תעשה מלאכה אז מי שטרח בערב שבת יאכל בשבת, ווי מען ווייסט נאך מחד שבאי לשבאי, איז א גאנצע וואך גרייט מען זיך שוין אן אויף שבת, און דאס איז טאקע א מצוה. דאס איז טאקע א ענין פון א מצוה וואס מען גרייט אן דער כבוד שבת, דאס איז ארום דער שבת, דער ערב שבת וואס הייבט זיך שוין אן פון זונטאג, און דאס איז טאקע די עשייה וואס מען מאכט פאר שבת, דאס איז די עשייה, די כבוד שבת, און דעמאלטס וביום השביעי יהיה לכם, ווייל מי שטרח בערב שבת יאכל בשבת. דער מאור ושמש זאגט אז די עקימת שפתיים אהבה מעשה ס'גייט ארויף אויף די קידוש, און טאקע ס'גייט אויף די בגדי שבת, ס'דא אסאך ענינים פון עשייה אפילו שבת אויכעט, אבער על כל פנים ווי מיר רעדן איז די עיקר די הלכות שבת און די כבוד שבת אנגרייטן צו שבת. רש"י זאגט. דאס וועט מען שוין רעדן שפעטער, אבער מ'וועט ענדיגן מיט איין זאך. ס'ענדיגט זיך דא לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. איז טאקע רש"י זאגט ששת ימים הקדים להם אזהרת שבת לציווי מלאכת המשכן לומר שאינה דוחה את השבת. אביסל אינטערעסאנט. דא גייט עס הקדים אז קודם קומט שבת שפעטער משכן, דאס קומט זאגן אז אינה דוחה את השבת. אפילו די גרויסע זאך פון משכן וואס שבת דארף מען נאך א בית המקדש, שבת דארף מען קרבנות, אבער בויען די בית המקדש דאס קען מען נישט, נאר האב איך טאקע פארגעסן צו זאגן נאך א ענין וואס כ'האב עס אויך צוגעטראפן, איך מיין שטייט איך מיין שטייט שוין אין רמב"ן, איך מיין שטייט אין רמב"ן שוין אויך, אבער איך האב עס געטראכט אליין, אז א גאנצע וואך אלה הדברים אשר ציווה השם לעשות אותם, דו ווייסט וואס איז די עשייה? די עשייה איז טאקע די אלה הדברים די ל"ט מלאכת המשכן. משה רבינו האט גלייך משיג געווען ברוח קדשו ס'איז דא א ענין פון ל"ט מלאכת המשכן. און דאס אבער טאקע נאר ווען איז דא די מצוה? ששת ימים תעשה מלאכה, דאס איז טאקע נאר אינמיטן וואך. אבער יום השביעי אפילו די מלאכת המשכן יהיה לכם קודש שבת שבתון, דאס טאר מען נאכנישט מאכן שבת. לענינינו ווען מיר צוריק גיין צו אונזערע ענינים דא. זאגט רש"י, הקדים להם אזהרת שבת לציווי מלאכת המשכן לומר שאינו דוחה את השבת. איז פארוואס אין פרשת כי תשא שטייט נישט אזוי? אין פרשת כי תשא שטייט פארקערט, קודם שטייט די משכן און שפעטער שטייט שבת. און דארט לערנט מען אויך ארויס פון דעם אז אינו דוחה את השבת. אבער ניין. דארט לערנט מען עס נישט ארויס פון דעם סדר, דארט לערנט מען עס ארויס ווייל ס'איז דא א אח המיעוט. ער קומט ממעט זיין אז שבת קען מען נישט בויען די משכן. שבת קען מען אויך בויען די בית המקדש. אבער באופן סגולי, אבער נישט באופן מעשי. על כל פנים, איז דארט, פארוואס דא דא לערנט מען עס ארויס פון דעם וואס ס'שטייט פארקערט, און האט מען דארט דארט אויך געקענט זאגן די זעלבע זאך. אויב ס'שטייט קודם דעם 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 משכן, שטייט קודם די די שבת און נאכדעם די משכן, פון דעם אליין לערנט מען ארויס אז אינו דוחה את השבת, האט דאך געקענט שטיין אויבן אין פרשת כי תשא אויכעט אזוי. און פארוואס דארף זיין דארף שטיין אין פרשת כי תשא א עקסטערע מיעוט א אח? דער אמת איז אזוי. באמת כדי צו וויסן די זאך מוז טאקע שטיין א עקסטערע מיעוט אין פרשת כי תשא ווען דער אייבערשטער האט גערעדט צו משה רבינו אח וואס דאס קומט זאגן אז מלאכת המשכן אינו דוחה את השבת. אבער נאכדעם וואס דער אייבערשטער האט טאקע געזאגט קודם די משכן און נאכדעם די שבת. בשעת ויקהל משה ווען משה רבינו האט עס איבערגעגעבן ווייטער פאר די אידן, האט ער שוין נישט געדארפט איבערזאגן דער עקסטערע אח, אוודאי האט ער איבערגעזאגט די פרשה ווי דער אייבערשטער האט אים געזאגט אויכעט, אבער אין די עקסטערע דיבורים וואס האט געדארפט זיין שכינה מדברת מתוך גרונו, דא האט נישט געדארפט שטיין א עקסטערע מיעוט אזוי ווי אח, נאר די עצם זאך וואס האט משנה געווען דער סדר ווי אזוי דער אייבערשטער האט גערעדט מיט אים, פון דעם שינוי אליין האט מען שוין געקענט פארשטיין אז אינו דוחה את השבת, אז ער קומט זאגן די ערשטע זאך איז שבת און שפעטער איז משכן. ווען דער אייבערשטער האט געזאגט וואלט עס נישט געווען קיין ראיה פון דעם וואס עס שטייט קודם, דארט מוז שטיין א עקסטערע מיעוט, אבער נאכדעם וואס משה רבינו ווייסט שוין פון דעם מיעוט, איז פון די עצם משנה זיין דער סדר ווייסט שוין דער עולם אז שבת איז די ערשטע זאך. מ'וועט ענדיגן מיט נאך א קלייניקייט, לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת, דעת בעלי בתים איפכא דעת תורה, וואס מיר ווייסן נאך די אמת, אז קיין שום מלאכה טאר מען נישט טון. אקעי, וואס א מלאכה האבן שוין די חזל מקבל געווען און משיג געווען ל"ט מלאכות. און וואס דארף מען די מלאכה פון לא תבערו אש עקסטער זאגן? אפילו ימח שמם וזכרם פון די צדוקים וואס האבן פרובירט צו גיין מיטן פשט, האבן אויך נישט געקענט פארענטפערן אז אלא מאי טאקע א ראיה אז א מלאכה מיינט מען נאר לא תבערו אש. ווייל דאס קען נישט זיין א מלאכה הייסט נאר לא תבערו אש. אפילו זיי האבן נישט געגליבן פונקט אין ל"ט מלאכות, האבן זיי אויך פארשטאנען א מלאכה איז דא אסאך סארט מלאכות. איז פאר זיי אויך געווען שווער די קשיא וואס איז מען מדגיש עקסטער לא תבערו אש. האבן זיי זיך פרובירט ימח שמם צו פארענטפערן אז שבת טאר נישט ברענען א פייער בכלל, אפילו ער מאכט נישט די מלאכה שבת, שבת טאר נישט ברענען א פייער. אבער די חזל די תורה שבעל פה וואס זיי האבן מקבל געווען דור אחר דור ביז צו משה רבינו, מ'האט שוין אסאך מאל גערעדט פארוואס אויף די צדוקים ימח שמם זאגט מען נישט אלו ואלו דברי אלקים חיים, ווייל זיי האבן נישט געגליבן אין קבלת חזל, קבלת חזל וואס כלל ישראל האט עס מקבל געווען דור אחר דור, ממילא איינער וואס גלייבט נישט אין דעם איז זיינע אלע חידושים זיינע אלע פאנטאזיעס וואס ער רעדט איז נישט משנה. על כל פנים וועגן דעם ווייסט מען דאך להוציא מליבם של צדוקים האט מען מתקן געווען די מאכל פון קוגל מיט טשולנט וואס דאס איז די חמין, און ווען נישט זאגט די בעל המאור צריך בדיקה אחריו. על כל פנים וואס איז די אמת פארוואס די מצוה איז מען עקסטער מדגיש לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת, דער חתם סופר זאגט לא תבערו אש שבת טאר מען נישט אנצינדן די פייער, די פייער פון עבודת השם דארף מען אנצינדן א גאנצע וואך, ווייל א גאנצע וואך צינדט מען עס אן מיט דעם וואס מען האט נסיונות און מען מאכט גלייך פיו לסטרא אחרא, אבער שבת איז נישטא קיין סטרא אחרא, שבת דארף עס פלאקערן פון זיך אליין, א מענטש וואס פירט זיך בקדושה א גאנצע וואך, שבת פלאקערט עס. לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. און טאקע בכל מושבותיכם ווייל די ענין פון שבת האט נישט מיט ארץ ישראל דווקא, דאס האט מיט די גאנצע וועלט. מען האט שוין מסביר געווען אין פרשת אמור וואס מ'איז מדגיש בכל מושבותיכם, אז די ענין פון ימים טובים האלט דער רמב"ם אז טאמער ס'איז נישטא קיין צען אידן שומרי תורה ומצוות אין ארץ ישראל, איז נישטא קיין ימים טובים מדאורייתא. אבער שבת וואס דער אייבערשטער אליין מאכט דאס איז בכל מושבותיכם דאס האט נישט מיט ארץ ישראל, דער אייבערשטער מאכט עס. על כל פנים פארוואס איז מען מדגיש די מצוה עקסטער? איז זאגט רש"י יש מרבותינו אומרים הבהרה ללאו היא, עס קומט גרינגער מאכן, פארקערט, נישט ווי זיי זאגן היינט איז דא ביי די פרייע, אה, לא תבערו אש, היום זה לא שייך, פעם זה היה קשה להדליק שני אבנים אבל היום זה גפרור, ס'האט נישט מיט דעם, שבת איז דאך כי בו שבת קל מכל מלאכתו, אזוי ווי ביים אייבערשטן האט עס נישט מיט טרחה, ביי אונז האט עס אויך נישט מיט טרחה. און פארקערט גאר, זיי ווילן זאגן זיי מיינען די דעת בעלי בתים הלא תבערו אש, דאס שטייט ארויס עקסטער דאס איז ערגער פון אנדערע מלאכות. פארקערט דאס איז גרינגער, לויט איין דעה איז דאס גרינגער על העברה ללאו, ביי דעם איז דאס נאר א לאו, השם ישמרינו ס'איז גענוג הארב, אבער עדיין איז דאס גרינגער פון אנדערע. ויש אומרים על לחלק יוצאת. על כל פנים לויט דעם ענין פון לחלק איז טאקע לא תבערו אש האט מען אנגעכאפט פונקט דעם, מסתמא איז דא ענינים, אבער למעשה איז דאס פונקט ווי אנדערע, אבער לויט איין דעה איז עס אפילו גרינגער פון אנדערע. ויאמר משה אל כל עדת בני ישראל לאמר זה הדבר אשר ציווה ה' לאמר, זעסט, זה הדבר. אין דעם משה רבינו האט אין איין ווארט אלעס משיג געווען, זה הדבר. אין די ווארט, אין די ווארט אלה הדברים האט ער משיג געווען אין די ווערטער וואס שכינה מדברת בתוך גרונו פון אלה הדברים האט ער משיג געווען אלע ל"ט מלאכות ווי אזוי מען דארף בויען די משכן, זה הדבר אשר ציווה ה' לאמר. ער האט פארשטאנען די גאנצע אלה הדברים ששת ימים תעשה מלאכה האט ער פארשטאנען די גאנצע זאך אלע ל"ט מלאכות. זה הדבר אשר ציווה ה' לי לאמר לכם. און דאס איז טאקע אויך זה הדבר, שכינה מדברת מתוך גרונו, אז ווען דער אייבערשטער האט גערעדט צו אים איז עס געווען די ערב רב אויכעט, אבער יעצט וואס איך זאג אז נאר די אידן, דאס איז אשר ציווה ה', ווייל וואס איך זאג זאגט דער אייבערשטער. נאך די עגל איז געווארן א שינוי און יעצט שוין דא אנדערע הלכות, זה הדבר אשר ציווה ה', אשר ציווה ה' לי, לי לאמר לכם. לענינינו, איך בין ענדיגן מיט א זאך וואס איך כדרבונו תליא, כדרבונו תליא האב איך געזאגט און יעצט איז עס שטארק נוגע, מ'דארף זיך שטארק פארנעמען זאכן פאר זיך צו מקרב זיין די גאולה, איז זיך אנהייבן פארנעמען, כ'וועל רעדן יעצט אביסל בקיצור, אדער פשוט טאקע רעדן פון דעם נאך שבת, אין א געוואלדיגע ראשי תיבות לא תבערו אש, וואס איז קשור צו חנוכה, צו פורים און הכנה צו די גאולה. מ'וועט דאך רעדן פון דעם באריכות, זאל דער אייבערשטער העלפן זיך מחזק זיין אין שבת קודש, און האבן אמונת צדיקים, תורה שבעל פה, און וויסן וואס די ערליכע אידן זאגן דארף מען מקבל זיין, און מקבל זיין די דעת תורה אין יעדע זאך פון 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 משיח השם ושמו חיים רבי חיים קנייבסקי וואס איז זכרו משורש נשמת אור החיים הקדוש, און אזוי ווי ער איז פאראייביגט אין גאנץ כלל ישראל, ווער ס'איז משיח ווייסט מען נישט, אבער על כל פנים ער דער ער דער ער דער צדיק הדור וואס איז ראוי צו זיין משיח, און כל אשר יוצא מפיו דארף מען טון, און אלע גדולי ישראל זאלן זיך בייגן פאר די דעת תורה פון א איד וואס איז פאראייביגט אין די גאנצע וועלט און אנגענומען פאר די גאנצע וועלט פאר קדוש השם, און דער אייבערשטער העלפן מ'זאל טאקע זוכה זיין צו תורת חיים, און זוכה זיין צו שבת קודש, און דער אייבערשטער העלפן זוכה זיין צו אלע ישועות א פרייליכן שבת.